Машина хыҫҫӑн машина ҫула тухать. Мобилизациленнисем хатӗрленекен центрсене республикӑран час-час пулӑшу каять. Черетлӗ ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑниччен мобилизациленнисене хатӗрлев центрӗсенче вӗрентеҫҫӗ. Ҫапӑҫу вӑрттӑнлӑхӗпе паллашнӑ чухнех салтаксене кирлӗ хатӗрпе, тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Уйӑхне сахалтан та ик хутчен вӗрентӳ центрне пулӑшу илсе килеҫҫӗ. Эпир паян тепӗр пай япаласем, салтаксене кирлӗ япаласем илсе килтӗмӗр паян кунта. Тата тепӗр машина кӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех полк руководствипе тӗл пуласшӑн, малалла ҫыхӑну тытса тӑма палӑртатпӑр. Салтаксене мӗн-мӗн кирлине вӗрентӳ центрӗн ертӳлӗхӗ хатӗрленӗ список тӑрӑх пухаҫҫӗ. Пӗрле фонд урлӑ та хальхинче пулӑшу ҫитрӗ. Квадрокоптер, тепловизор, инҫӗшне кӑтартакан хатӗр, раци тата ытти те ҫапӑҫу хирӗнче кирлӗ япаласем илсе килнӗ. Темиҫе пикап машина та салтаксене самай пулӑшмалла. Ку юлашки пулӑшу мар. Ҫитес вӑхӑтра мобилизациленнисене хатӗрлекен центра тата та машинӑсем ҫула тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.